Ntawm no yog peb tuaj ua, hnub no hnub July 7, ces peb tuaj no ces tuaj ua hnub yug rau luag Ntiaj Vaj na. Tsawg xyoo a yog? 30. Los, ok. Kwv ntxhais muaj 30 lawm, tsis ntev xwb twb 30 thiab lawm. Ces tom no yog cov dab laug thiab cov ntxhais thiab cov niam tsev sawv daws ua noj na. Nyob pem no, nyob qhov no na. No yog ua si no, yog ua si. Nas cov tus nas khu no, no zov me nyuam zoo kawg yom. Tsis tau muaj me nyuam los? Neb tsis ua fawm os? No yog ua fawm, tom no yog mij npos. Cov no yog cov ntawd, kuv coj nej mus saib, koj tuaj pom lom zem thiab. Kuv coj nej mus saib kua fawm na. Qhib ha, kua fawm na. Kua fawm pob ntawm no na. Pob ntawm no ces xyov yog dab tsi, pob no yog kua iab. Cov no cov sauce na, rau fawm na. Cov khoom rau fawm. No yog lub chaw ua si na. Tom no yog pab tub hluas na. Ib tug fox no. Tus no tus aub na, tab sis lawv hu aub mas. No yog pab tub ntxhais hluas. Nyob zoo xwb. Cas tsis pab play ball? Ntawm no ho yog ob tug tub hluas thiab. Cov no cov zaub mov. Ub, neb ua ntsuas li ko es lawv hais kuv thiab yog, yuav tsum cia niam hluas lwm qhov thiab es koj ci xwb. No yog luag Nchai Vaj tus kwv na thiab tus niam ntxawm na, ces lawv ci nqaij na. Cov qhwv uas ntawd ci ntawm no yog ntses na, ntses dawb na. Lus Meskas hu white beans, ces peb Hmoob ces ntses dawb. Cov no nqaij tsi? Cov ntawm no cov qhwv uas ntawd ci sab pem no nqaij npua teb na. Cov ci daj daj no yog nqaij qaib na. Nqaij qaib thiab nqaij tsi thiab? Nqaij qaib thiab nqaij npua na. Ces no tau tsib xyoos los no yog no muaj nyiaj lawm, yog no muaj nyiaj ces yawg provide rau peb xwb. Thiab txij thaum kuv tus hluas no na los Yuav tau yawg nram no ces yawg nram no tsis rog lawm. Yog tus niam loj txhob tawg mas yawg me nyuam coob tsis rog li os. Tab sis yuav tau peb xyoos no kiag xwb ces yawg loj yeej tag nrho lawm cov kwv tij sawv daws li na. Tam sim no ces luaj ib yam txiv los ncaiv no, tsis ntev no ces yog yawg tsis exercise ces yuav tshaj no. Ces peb nyob teb chaws Amelikas no thiab peb nyob ntawm no ces lawv yeej build cov qhov cub no ces permanent na, permanent ces yeej txawb qhov no tas niaj tas xyoo twg twg tuaj ces ci noj na. Ces nqaij no xwb, cov hauv qab hauv yawg ko taw no yog cov thee na. Nej twb tsis tuaj nram kuv, ua nram kuv tsev xwb. Yog tias kom tuaj nram tsev, kuv lub qhov cub nram tsev kuv twb build tau loj yam no, rau yuav taws xwb na. Ces kuv twb tias kom tuaj ci hnub ib peb ci, kuv twb hais rau niam hluas tias kom tuaj ci nram tsev noj, muaj nkaj laj muaj npaj yoj tib si, tsuas tsis muaj chaw me nyuam ua si xwb. Tiam sis neb tsis muaj me nyuam ces txhob khem na, khem yus xwb. Ok, kuv cia nej thaij nej saib hauv qab no. Peb yog teb chaws Amelikas ces ci cov thee zoo no. Nyob, kuv xav tias nyob teb chaws Amelikas thoob qhov txhia chaw los ci nqaij ces yeej ci cov thee no xwb. Ib txhia twb tseem ci taws li kuv ci na. Cov ntawd mas kuv tseem ci thab npab nauj nyob toj siab xwb. Koj ci cov no thiab ci cov taws koj muab noj rov qab txawv. Kuv, koj niam laus tsis kam kuv muab ci li ntawd tas, koj niam laus hais ci tuab ntws tuab ntws tuab ntws xwb. Yog kuv muab cov uas honey oak ntawd los ci ces nws, cov no mas nws muab roj nyob hauv ne, cov thee no na. Nws tsis muaj. Ok, kuv coj nej saib uas ob tug kwv ci nqaij no na, ces kuv coj nej pais saib lwm qhov. No yog pab tub hluas pov npas na, lawv hu ua basketball, Hmoob hu pov npas pob tawb. Okay, so I guess I'm gonna start, okay? So ua tsaug nej sawv daws txhua leej txhua tus, ib niam xeem Vaj na, okay? Dab laug no los yog niam txawm tus nus thiab xwb na yom, ces Tab no cov niam hlob niam ntxawm, cov phooj ywg, cov muam, cov yawg laus, niam laus txiv laus thiab dab laug niam dab laug thiab cov xeeb leej xeeb ntxwv, nej txhua leej txhua tus cov muam tib si na, okay? Nej txhua leej txhua tus, nej ho ua nej tsaug tias nej sawv daws combine ua ke ib qho ib qho tuaj no los haj yam. Yog hnub no tsis muaj nej sawv daws combine es peb tsis los ntes no na, okay? Es peb yeej plan tias yuav ua ntawd tab sis mas dab laug lawv tias lawv twb ua, yog nej sawv daws ua ua ke no thiab ces ua tsaug nej sawv daws txhua leej txhua tus siab loj thiab es ua li no los ua nej sawv daws tsaug thiab. Rau qhov tom no ces yog tom park xwb ces tsis zoo li tom vaj tom tsev yuav muab tau lub dej lub cawv los ntsia kuv tsis nyeem li cas yom, tab sis mas hais los ua tsaug nej sawv daws xwb. Tuaj nyob ua ke kom peb sib paub ne, tom ntej no mus ua dab tsi no los nej ho mus thiab. Es hnub no ces kuv ua rau kuv tus txiv yog 46 xyoo yom, ces wb yeej ua nws lub birthday. Thov nej los hais birthday rau kuv tus txiv thiab. Es ua nej sawv daws tsaug na. So, Miss Whitney, thank you for coming. So I, you know, just thank everybody for, you know, bring hello. Without them, we wouldn't be here today. So, just wanna thank everybody. Okay, nej cov dab laug thiab, kuv tus txiv hais tas nej cov laus los sis dab laug ib tsis txawm nej, nej muaj dab tsi thauj nej los muaj Tiag tiag mas qhov tuaj hnub no mas nws tsis yog tias wb xwb. Tiag tiag mas kuv tsis paub tias lub idea twg yog tus tuaj no li cas, tab sis mas peb khub niam txiv mas ib txhia yuav ua tus hnub no ces kuv tsis paub tias kuv tus poj niam yuav ua tom tsev los ua tom thaub kuv paub na. Ces cov poj niam lawv sib tham sib tham thiab ces tau yog yus yus tsis mloog. Ces kuv tsis paub tias nej cov dab laug nej yeej plan nej tuaj lawm los yog li cas na, kuv tsis paub os. Ces txawm li cas los ua yog peb yog kwv tij yom, ua dab yog kwv tij yom. Ces txawm hais tias nej ho plan nej qhov es kuv muab kuv qhov tuaj txuam tshuav los thaub xav cas na ua li. Hnub no yog ua li hnub no yog nej hnub zoo tshaj plaws, muaj cov npov ntawm cov xia xia, cov paub yus, cov tsis paub li cas tuaj nrog peb txuam noj hnub no. Hnub no ib hnub zoo, ho follow kuv tus pem, follow kuv tus pem thiab. Nws ho zoo kuv zoo nej cov dab laug txhua leej txhua tus, cov tub cov nyab cov txiv cov niam tag nrho na. Es kuv ua tsaug rau kuv poj niam, hnub no combine rau lub qhov qhov ne thiab na. Ces li no ces ob peb yam sib txuam no peb noj no mas qab tshaj plaws, kuv ntsia koj mas koj tsoom nqhis kawg nkaus li os. Tiam sis mas kuv tias cia ib pliag ua tej hluas tas peb muaj ib hnub, es kuv xav kom nej ho ob peb los thiab, nej ob peb los los tsis yog los dab laug tsis ua tau nej No yog cov nqaij na, nqaij ci. Cov no cov mov, cov no yog dab tsi los? Cov nqaij ntses nyob saum no na. Cov nqaij ntses nyob tshaj pem nab qhov pem no na. Cov no yog txoj. Ces kuv tsis muab tias. Tiag mas hnub no kuv tsis paub tias twb no puas tes thiab yom. Tias no tias lawv tsis muaj sij hawm thiab, sij hawm tsis tau ces lawv sawv daws tuaj nrog sawv daws tau tuaj nrog. Qhov no ces ua tag nrho los na, tsis ua ib tug xwb na. Tu siab tshaj plaws peb, tus no peb noj mov ces peb mus sib qees ces tus noj los noj, tus nyob los nyob, peb qees ces sib. Ces kiag no, nej cov lady, poj niam cov kwv tshaj plaws. Ces koj xaus lo lus kom Kuv tsis muaj. Lub npawv daim khej na, txiv hluas Nchaiv Vaj lub hnub yug na, lub no lub khej. Sau li cas? Zoo siab ua neeg laus a, txhob xav, tsis xav laus yog tom ev. Muab tus peb rho, muab tus peb rho tso tus ib rau. Okay, everybody, okay? One, two, three, go! No noj mov na, daus nqaij noj na. Kuv lais na.